Bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi. Mơnit anai gơmơi kiăng pơdah đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip mơnuih kơ ƀôn sang kơ wơ̆t gơmơi pô lu anih ƀơi lŏn anai. Yua anŭn tơlơi hơdip ta met wa. Anŭn yơh, kơ tơlơi gơmơi kiăng tŏp klŏm glaĭ, kơ tơlơi pơhiăp. Đa ñu bình luận mơ̆ng Facebook kơ đa, đa đa lĕ ñu čih hră mơit mơ̆ng pŏk kơ đa. Kiăng kâo hmâo pơdah đĭ, anŭn mơnit anai tlam anai lĕ kâo hmâo mông. Kiăng brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă, anai thâo mĭn, abih bang kơ tơlơi hơdip. Đa đa lĕ, hiư̆m pă tơlơi hơdip anai, tơlơi tơnap tap đơi. Lĕ đa đa lĕ hiư̆m pă lĕ. Kâo dŏ sang krư̆ mơ̆n, kâo ƀu dưi truh čar Mi ôh. Đa đa lĕ hiư̆m pă lĕ. Ƀing ƀu hmâo dŏ sang krư̆ ôh, ñu truh čar Mi dih đa. Anŭn met wa, anŭn kâo pap ñe, kâo kiăng tlaih čun hăng tơlơi ră ruai tơm ƀing ih tơña, tơm ƀing ih tơduah, tơm kâo ƀuh, tơm kâo thâo, lĕ tơm kâo hmư̆, kơ met wa, khua mơtuan ayŏng adơi ta, hmâo ră ruai, anŭn kâo pơdŏng brơi, asăp gơmơi angin sua angin anai, brơi rĭm čar, rĭm kwar, rĭm anih, hơdip mơla brơi tơ ih ƀuh klă, thâo mĭn. Yua anŭn ih thâo tơlơi hơdip mơnuih ƀôn sang. Tơlơi hơdip mơnuih ta lĕ Ơi Adai ñu brơi phara phara. Mdê mdê. Yua hơget kâo kiăng lĕ mdê lĕ. Tơlơi hơdip mơnuih ta anŭn ƀu hmâo pô hlơi ôh, kiăng hmâo đôč. Kăn hmâo pô hlơi lơi. Kiăng hăng tơlơi tơlơi lăng. Ta kiăng mơak sosial yơh. Samơ̆ hơdră Ơi Adai ñu čŏn ruah ta. Ñu hmâo hơdră ñu lĕ, ñu lĕ. Met wa. Ta anăm mĭn ôh ƀing pơ Mi dih, ñu truh pơ Mi dih. Ñu hmâo tơlơi djai, ñu djai mơ̆n. Anăm pơmĭn ôh ƀing pơ sang. Yua ñu arăng ngă sat ñu djai, ăt ñu dŏ čar arăng ñu djai, djai mơ̆n. Tui kâo mĭn lăng arăng lĕ arăng kâo mă lư dih dŏ sang krư̆ lu wơ̆t arăng mă ñu ƀiă ñu djai ñu, mă lư ñu ƀuh yơh, arăng tah ñu mă ai ƀiă ñu djai yơh. Samơ̆ abih bang bruă anŭn tơlơi djai. Ta hmâo mrô met wa. Yua hơget kâo lĕ ta hmâo mrô. Ta thâo krăn kơ Ơi Adai, Ơi Adai wai lăng abih bang kơ ta. Khă dah ih kiăng djai tơ mơ̆n. Ih pơmĭn ih kiăng djai yơh. Ñu kăn djai lơi mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi hơdip mơnuih ta đa. Hơget tơlơi hơdip ta yôm. Anŭn yơh brơi ta thâo. Tơlơi yôm abih bang bruă ta, ta yua ta pô. Tơlơi hơdip ih ƀơi lŏn ih hmâo kơnuih. Ih hơdip sui yơh. Tơlơi hơdip ih ƀu thâo pơyom ôh tơlơi hơdip ih pô. Ƀuh tơpai, ñu ƀai yơh. Ƀuh hăt, ñu hăt. Ƀuh ayŏng dih, ñik pô dih, ƀuh pô dih, ñik pô dih. Mơ̆ng anŭn yơh. Kơnuih ih rơngiă hĭ yăm sĭn. Mơ̆ng anŭn ih rơngiă yăm sĭn hiư̆m pă. Thâo yom ih dong. Mơ̆ng anŭn ih hiăp arăng, arăng kiăng hmư̆ ih ôh. Anŭn yơh tơlơi hơdip kơnuk kơna cộng sản anai ñu lĕ hiư̆m pă. Có tiền có tất cả. Những người giàu ñu lĕ lời nói không có giá trị anai yơh. Những người nghèo kể cả 100 lời nói đúng vẫn có sai anai yơh. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng lĕ ih, met wa, met wa ayŏng adơi, wơ̆t kơ gơmơi pô kơ kơ mơ̆n. Ta khŏm pơyom, khă dah ta rin, khă dah ta mlŭk mơgô mơ̆n, samơ̆ ta khŏm djă kơnuih ta hăng tơlơi phiăn kơ ta pô. Ta anăm pơblŏr, lĕ mơdĕč mơdar kơ met wa kơnung djuai kơ ta pô. Mrô sa, bruă ih khŏm ngă hlâo, ih anăm čang kơ arăng ngă brơi ih ôh. Lu ayŏng adơi ta, kiăng thâo bruă, kiăng kiăng đôč yơh. Ñu ƀu ngă hiư̆m kơ thâo kiăng. Tui ră anai ih thâo mơ̆n. Hơpĭn kiăng bruă anai met ñu. Hơpĭn kiăng bruă đĭ čar wa ñu. Ih ƀuh yơh. Ñu pơ sang tơ ñu pai ñu phŏt ñu. Čem tơ bơnai ñu ƀuh yơh. Ta dŏ sang krư̆ pơlah pơlah tah. Kơ pơčô ta ia, ih thâo lĕ ia. Ia tơnao ia sai ñu thu. Ia krong dleh ia ñu thu. Ƀu djơ̆ ñu thu, ƀu thu ñu thu, samơ̆ sui kơ. Anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng pơdŏng đĭ. Kơ čơm đĭ kiăng ană ƀôn sang ta thâo mơ̆n, tơlơi hơdip ta. Tơlơi yôm, yôm mơ̆ ta pô. Tơlơi răk, rông, tơlơi hơdip sang anŏ yua ta pô mơ̆n. Ih thâo git gai sang anŏ ih hiam yơh. Ih ƀu thâo git gai ôh. Sang anŏ ih mơ̆ng anŭn ană ƀiă ih arăng mưč kơ ană ƀiă ih truh ih pô mơ̆n. Lŏn čar hmâo phara ôh. Yua kơ lĕ kâo lĕ hmâo phara. Đưm đă ră hlâo ih thâo mơ̆n. Rơnŭk Wiang Mơthôm dŏ hơdip. Lu arăng ƀuah. Wiang Mơthôm ih ƀơ̆ng prăk arăng lĕ. Samơ̆ pô kơ hmâo ƀơ̆ng prăk ôh. Arăng đăng ƀơi YouTube kơtkeng anai đăng đĭ đa lĕ arăng ngă arăng dưm prăk ƀơi akŏ kơ đa đa. Yua pă anŭn, yua lĕ arăng dưm yua ñu ama arăng yap. Yua ñu yơh. Samơ̆ kơ hmâo ƀơ̆ng ôh. Ƀing ană čô ñu anai yơh ƀơ̆ng, ƀing djă bruă anai yơh ƀơ̆ng. Samơ̆ arăng thâo mă anăn kơ yơh, pô phŭn. Ta hmâo phara ôh. Ană ta tlĕ, ană ta dŏp anai yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, arăng lĕ ană ama ñu lah. Ama ñu anai. Ama ñu A, ama ñu B, ama ñu anai ƀơ̆ng. Arăng ƀu thâo tơpă ih răng ih mơ̆ anŭn, ih thâo laih. Kâo hmâo tŭ biă, tơlơi hơdip kơ mơnuih ƀôn sang ta mĕt wa. Răng rơmô ih thâo yơh. Rơmô ih ƀơ̆ng pơdai anŭn, yơh ƀơi lĕ rơmô, rơmô arăng thâo mă pô răng rơmô dih arăng thâo. Pô ñu kiă ča, pô ñu thâo wê anai lĕ. Ñu ƀơ̆ng pơdai ƀơ̆ng, ñăm tăm arăng, ƀơ̆ng gŏ pơgia arăng. Arăng puă kơ ama yơh. Ană plơi pla ñu ƀuah ta ñu soh mĕt wa. Anŭn anai tơlơi anai ta khŏm răng, abih bang tơlơi hơdip ta. Kơjăp mơ̆ng amĭ ama kah, kơjăp mơ̆ng ană ƀiă. Amĭ ama ñu ƀu kơjăp kơ ană ƀiă ñu ƀơ̆ng ñu ča ƀơ̆ng čăt ană ñu kơ. Khă dah amĭ ama ñu hiam kơ adih kơ anai tui wia tui ơi khua ta đưm dih. Wia ƀu thâo hiam dih mă. Kâo krư̆ yua kơ anăn ñu mơ̆, ih ƀuh yơh. Kâo ƀu kơ čơđai kâo thâo kâo pia či čan kâo nao krư̆ pluh tŭm thŭn. Kâo thâo bruă ñu sĭt. Kâo thâo bruă ñu đuaĭ djăp anih. Kâo bơni tơ ñu. Khă dah arăng lĕ ñu hnŭn tŭ anai tŭ. Kâo yua ăt ơi khua mơ̆. Samơ̆ anai kơ djai laih. Sa hiư̆m pă ta, hlơi khua ta anai, thâo mơ̆. Djơ̆ mơ̆ lĕ khua ta Mi, djơ̆ mơ̆ khua ta Prăng, đa lĕ hơnai ta kơ hmư̆ rui hơnai lĕ, ană ñu yơh khua anai. Ta anai ƀu djơ̆ cộng sản ôh mĕt wa. Ta anai lĕ ñu yua kiăng hmâo tơlơi rơngai Yuan pia tư bản. Tơdah ih lĕ cha truyền con nối anai lĕ hiư̆m pă lĕ, tơlơi anai. Jing mơsĕ cộng sản mơ̆ yơh. Tui tổng thống Donald Trump hiư̆m pă, đảng Cộng hòa đảng Dân chủ. Trump lĕ yơh mơ̆ tui ta ăt mă ană Trump anai mơ̆ yơh. Yua kơ dŏ mă ană Trump, mă Joe Biden ih ƀuh yơh. Anŭn arăng yua tư bản. Pô hlơi rơgơi, pô hlơi thâo khăp, pô hlơi thâo pơjing, ta mă yơh. Ta hmâo ruah pô hlơi. Ta kơmpŭ kơ sang anŏ gơ̆. Ƀu djơ̆ ta mưč mă sang anŏ. Ta kơmpŭ. Hmâo ama gơ̆, hmâo ană gơ̆, hmâo kơnung djuai gơ̆, hmâo ană ƀiă gơ̆ yơh. Anŭn tơlơi anai ta kơmpŭ, ta hmâo mưč. Đa lĕ mưč kơ đa anai, đa lĕ ƀơ̆ng prăk, đa lĕ tih anai, tơlơi anŭn pap ñe mĕt wa. Hmâo mơ̆ gơ̆ truh kơ ta, khă dah ơi yă ta, ơi khua ta gơ̆m lŭk gŭ. Yua mơ̆ hmâo mơ̆ ñu truh kơ ta, khă dah amĭ ama ta ƀu yơh. Amĭ ama ta ƀu thâo pĕ phô ta mơ̆, ăt amĭ ta, amĭ ta, ama ta, ama ta. Kơ bruă kơ đĭ čar kơ kăn. Ta hmâo wơr kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơtă đĭ, tơlơi yôm pă tơlơi yôm. Tơlơi yôm yua ta pô, ƀu hmâo pô hlơi pơrơngiă hĭ tơlơi yôm ta pô. Tơpă hra, ih thâo laih hra. Hra anai čang či iăm sĭn, arăng thâo yua, arăng thâo puh ñăm anai yơh. Lu, črâo rơka, ăt ƀu hra mơ̆. Pơgrăng mơnơ̆ng, tơm rơm mơnơ̆ng brŭ, huĭ kơ brŭ, ăt ƀu hra mơ̆. Samơ̆ hra anai sa hrơi ñu rơngiă iăm sĭn anai thâo mơ̆ yua, thâo yua ta. Glăm ƀơi lăn, kơnơ̆ng arăng juă anai rai ƀơi tơkai anai yơh. Mơ̆ng anŭn rơngiă iăm sĭn. Anŭn ta ră anai rĭm kâo wơ̆t kâo tơ ih mĕt wa yơh tơi. Tơlơi hiăp ta ñu khŏm hmâo, Yuan pia phăn hmâo yơh trĭ yơh. Anŭn kah ană plơi mĕt plơi thâo hmư̆. Hiăp lĕ ngă, anăm ƀu djơ̆ ôh hiăp. Mơsĕ ayŏng adơi đưm đă hlâo kơ nao yơh nao hmâo tơlơi rơngai anai anăm yơh ƀu yơh. Rơ̆k kơ kơrơtah kơ ñu, ñu mă thơk, mă prăk công ty ñu yơh. Hmâo prăk čŭp ĭt pơnê ñu, ƀơi lĕ ta. Anŭn arăng yua anŭn tŭ pơrơngiă iăm sĭn kơ ñu pô. Bruă kơ đĭ čar hmâo plơi mơ̆. Mơneč, ƀu djơ̆ ƀu hmâo mơneč, mơneč hmâo ayŏng adơi. Kơ kơ tơlơi đaŏ kơ kơ mơ̆, ăt hmâo tơlơi mơneč mơ̆n. Anăm, ih anăm mĭn ôh, pô hiăp Ơi Adai ñu lĕ. Hiăp hăng tơlơi tơpă djơ̆ tăm. Ñu hiăp pơwang. Yuan pia anŭn kâo ví dụ. Ih thâo mơ̆ tơlơi kâo ví dụ. Či ƀai. Khua Yêsu ñu lĕ ơi Nikôđem yơh. Ih tơkeng kơ phrâo yơh. Ih ƀuh yơh. Ih pơmĭn yơh tơlơi anŭn. Tơdah ta mĭn lĕ, ui. Khua Yêsu ñu lĕ kiăng tơkeng kâo tha laih anŭn či kơ thâo mŭt, ih ƀuh. Ơi Nikôđem ñu hiăp ƀai lŏn ala anŭn yơh. Ñu mĭn lĕ, sĭt tăm yơh. Ih khŏm tơkeng kơ phrâo. Anai ñu mĭn kâo hiư̆m kâo thâo mŭt lĕ mơ̆ng hlŭk tian mĭ kâo tha laih kơ lĕ. Anŭn ñu hiăp tơpă anŭn. Ƀu djơ̆ ôh, Khua Yang Yêsu lĕ kiăng ñu plih, tơlơi pơmĭn, plih pran jua yơh. Đaŏ kơ Ơi Adai. Anŭn yơh. Ta khŏm hmâo mơneč anai kah. Đa lĕ kâo thâo hmư̆ ƀu hiăp Ơi Adai hiăp thĭt, hiăp tơpă, hiăp tơƀai ngă anŭn ƀu djơ̆ ôh yơh. Anŭn arăng lĕ đaŏ anai lu čruk lan. Tơlơi hơdip mơnuih ta kar kaĭ lah. Ta khŏm thâo mưn. Ta khŏm thâo pơmĭn, kơ abih bang kơ bruă. Ƀu hmâo pô hlơi pơklaih kơ ta pô. Tơlơi hơdip ta, tơlơi kơnuih, tơlơi ƀơ̆ng huă ta kơ ta pô. Ră anai Ơi Adai ñu brơi tơlơi mơyun rĭm čô ta hmâo tơlơi rơgơi, ƀu hmâo pô hlơi mlŭk. Samơ̆ dah ñu mlŭk, ñu hmâo tui duah kơ ayŏng adơi mĕt wa. Ñu hmâo tui lăng, hmâo tui kơsem. Ñu ngă anai kơnuih ñu kơ pô, pơđĭ kơ ñu pô, mơ̆ng anŭn. Ñu hmâo tơlơi thâo. Tơlơi mơnuih rơgơi ih thâo, mơnuih thâo hluh, mơnuih thâo kơmpŭ, mơnuih thâo krăn Ơi Adai. Khă dah ñu thâo mơ̆, ñu ăt tui duah tui sem mơ̆. Ƀu djơ̆ ñu thâo, ñu thâo, ñu tui duah ñu sem, ñu kiăng mă tơlơi rơgơi tơlơi kơ thâo arăng. Yua dah Ơi Adai ñu brơi, abih bang ta. Hlơi thâo kơmpŭ Ơi Adai ñu, hlơi thâo pơtrŭn Ơi Adai ñu pơđĭ, hlơi pơđĭ pô Ơi Adai pah trŭn ta, abih bang ta thâo tơlơi anai. Anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơlơi đaŏ lu yang yua kơnuk kơna cộng sản anai ñu lĕ yŭng lĕ. Ŏng ñu lĕ tơhmâo ƀăng ôh, ŏng ƀu dưi bruă wê ôh. Khua Yêsu đưm ding kơna ñu hmâo mơ̆ hă? Khua Yêsu kơ̆p ƀăng ñu hmâo ôh ayŏng adơi. Ơi Adai ñu ruah ƀing ding kơna 10 čô dong dua čô ding kơna ñu kơnơ̆ng Mathiơ hăng Luk tih hmâo khua hmâo hrăm ar biă. Pêtrôs hăng Yôhan anŭn ƀing trah kan gơ̆ ayŏng adơi mơ̆n wa. Tui čih lĕ hră ta tŭ đŏk hơnai. Mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai brơi ƀu yơh. Anŭn brơi ta thâo abih bang bruă. Anŭn kâo ruai anai tơlơi anai tơlơi čun kơ ană ayŏng adơi. Kâo pap ñe met wa anŭn tơlơi kâo pơhiăp anai lŏ hmâo đa ayŏng adơi anŭn tơwăl huĭ lĕ hmư̆ kâo mă tơlơi soh tơ ih. Tơlơi anai ta hrăm bĭt wơ̆t kâo tơ ih mơ̆n. Yang čê ta hơdip ala anai ta kơ̆t ta tui ngă. Kơ̆t ta tui ruă ruê, kơ̆t ta tui đuaĭ hyu, kơ̆t ta thâo, mpŭ kơ met wa ayŏng adơi ta, tơlơi yôm phăn.